Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé et fidèle, en ce matin que tu as fait naître devant mes yeux dans ton infinie bonté, je viens en ta présence avec un cœur soumis, une âme assoiffée, un esprit profondément incliné devant ta grandeur et ton amour. Qu'il est précieux, Seigneur, de pouvoir ouvrir les yeux et contempler un jour de plus qui se déploie devant moi, tel un vaste champ où ta miséricorde se renouvelle et où ta grâce se déverse sans mesure. Avant même qu'aucun mot ne se forme sur mes lèvres, mon cœur est déjà rempli de gratitude, car je sais que le don de la vie est un présent de ta main généreuse, un souffle de ton esprit divin en moi. Merci, Seigneur, pour ce nouveau jour. Merci, car, alors que beaucoup ne voient plus le soleil, tu me permets de vivre une aube de plus. Merci pour l'air que je respire, pour les battements de mon cœur, pour le doux chant du matin, qui me rappelle que ta création te loue dès le lever du jour. Merci, Père, car chaque rayon de soleil qui traverse les nuages est comme un toucher de ta main qui dit « Je suis là, mon enfant. Marche avec confiance, car je suis avec toi. » En cet instant de silence sacré, avant que le monde ne s'éveille complètement, je veux être seul avec toi, Seigneur. Je veux te dire ces choses que je n'arrive pas toujours à exprimer. Je veux t'ouvrir les portes de mon être pour que tu y entres et y fasses ta demeure, pour que ta lumière inonde les recoins les plus cachés de mon cœur. Je veux que ce matin soit avant tout un acte de communion, un dialogue intime entre le Créateur et la créature, entre le Père et l'enfant, entre Dieu et celui qui n'est rien sans ton amour. Seigneur, qu'il est bon de savoir que tu es là, que même lorsque mes yeux s'habituent encore à la lumière du jour naissant, ton regard repose déjà sur moi avec tendresse, avec soin, avec cet amour éternel qu'aucune nuit, même la plus sombre, ne peut éteindre. Et c'est pourquoi je viens à toi, car je sais que tu es le Dieu qui voit, qui entend, qui ressent. Tu es le Dieu qui connaît les profondeurs de mon être, qui sonde mes pensées avant même que je ne les formule, qui recueille mes larmes avant qu'elles ne coulent sur mes joues. Père bien-aimé, en cette aube je veux, avant de demander, te remercier. Te remercier car ta main m'a soutenu pendant la nuit passée, car pendant que je dormais, tu veillais sur moi. Car alors que le monde se plongeait dans le silence, tu demeurais attentif, me protégeant des dangers que je n'ai même pas su qu'ils existaient. Merci, car ton amour m'entoure comme une muraille, comme un bouclier, comme un refuge sûr. Merci, car ta présence est mon bien le plus précieux, l'héritage incorruptible, le trésor qu'aucun homme ne peut voler. Seigneur, en regardant le ciel qui se teinte peu à peu des douces couleurs du nouveau jour, mon esprit se remplit de révérence. Qui suis-je, Seigneur, pour recevoir tant de dons de ta part? Qui suis-je pour être l'objet de ta bonté, de ta patience, de ta compassion? Moi qui suis si petit, si faible, si dépendant de toi. Mais toi, Seigneur, tu es grand en miséricorde, riche en pardon, infini en amour. Et c'est cet amour qui aujourd'hui me soutient, qui aujourd'hui m'encourage, qui aujourd'hui me fait me lever et avancer. Ô Dieu, qu'il est bon de commencer la journée ainsi, en ta présence, sous ton regard, avec le cœur réchauffé par cette bienheureuse certitude que tu es avec moi. Comme le dit ta parole, Seigneur, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Lamentation chapitre 3, versets 22 à 23. Et je le vois, Père, je le ressens. À chaque aurore, ta miséricorde s'étend sur ma vie, comme un manteau, comme une brise légère qui m'enveloppe, comme un baume qui guérit les blessures de l'âme. Seigneur, en cet instant, je veux te remettre ce nouveau jour. Chaque heure, chaque minute, chaque seconde, je les dépose entre tes mains. Que ce soit un jour où ton nom soit glorifié en moi et par moi. Que ce soit un jour où mes pas soient guidés par ton esprit, où mes paroles soient pleines de grâce, où mes actes reflètent ton amour. Que ce jour soit une offrande de louange, un hymne silencieux qui s'élève jusqu'à ton trône, un témoignage vivant de ta fidélité. Père, tu sais ce que ce jour apportera. Tu connais les routes que je devrais emprunter, les défis que je devrais relever,
les rencontres que je vivrai. C'est pourquoi, avant même de commencer ma marche, je me prosterne en prière et je te demande, reste avec moi, Seigneur. Ne permets pas que je marche seul, que ta présence aille devant moi, que ta main me guide, que ton esprit m'inspire. Et lorsque les moments difficiles viendront, lorsque les vents contraires souffleront, que je me souvienne, ô Dieu, que tu es mon abri, mon rocher, mon sauveur. Seigneur, je veux aussi dans cette prière me souvenir de ceux qui, en cet instant, s'éveillent à un nouveau jour, mais dont les cœurs sont lourds, affligés, remplis de peur ou de tristesse. Visite-les par ton amour, que ta consolation leur soit réelle, que ta paix les enveloppe, que ton esprit les renouvelle. Que tous puissent expérimenter le doux soulagement de savoir que tu es le Dieu présent, le refuge au jour de la détresse, la source de toute espérance. Père, je te loue car ta fidélité est plus grande que mes échecs, car ton amour est plus fort que mes peurs, car ta grâce est plus profonde que mes chutes. Et c'est pourquoi je m'approche de toi, ce matin, avec un cœur ouvert, une âme nue, un esprit avide de communion avec toi. Enseigne-moi, Seigneur, à vivre ce jour pour ta gloire. Enseigne-moi à marcher dans tes voies, à écouter ta voix, à obéir à ta volonté. Seigneur, que mes yeux voient tes merveilles aujourd'hui, que mes oreilles entendent le son de ta voix, que mes lèvres proclament ta bonté, que mes pas soient fermes, non par ma force, mais par ta main qui me soutient, que mon cœur soit rempli de paix, non par absence de combat, mais par la certitude de ta présence. Que mon esprit soit captivé par ta vérité, que mes pensées soient pleines de ta lumière, que mes rêves soient alignés sur ton dessein. Père bien-aimé, je ne sais pas ce que l'avenir me réserve, mais je sais en qui j'ai cru. Je sais que tu es fidèle. Je sais que tes plans sont parfaits. Je sais que tes voies sont plus élevées que les miennes. C'est pourquoi je t'abandonne tout, mes désirs et mes peurs, mes projets et mes doutes, mes forces et mes faiblesses. Tout est à toi, Seigneur. Tout vient de toi, et tout retourne à toi. Que ta volonté s'accomplisse en moi, comme au ciel, ainsi aussi sur la terre. Merci, Seigneur, pour ce matin qui commence. Merci car avant même que j'aie fait le premier pas, tu as déjà préparé le chemin. Merci car ta bonté et ta miséricorde m'accompagneront tous les jours de ma vie, comme tu l'as promis dans ta parole. Merci car tu es le Dieu qui ne change pas, qui ne faillit pas, qui n'abandonne pas. Et ainsi, avec un cœur en paix, je te loue, je te bénis, je t'exalte, Seigneur, car tu es grand, digne de toute gloire, honneur et louange, aujourd'hui et pour toujours. Que cette prière monte vers toi comme un encens doux, qu'elle soit pour toi comme un cantique matinal, une offrande de gratitude, une expression de l'amour que mon cœur désire t'offrir, et que ce jour je vive, respire et marche en ta présence, pour ta gloire, pour ta louange. Ainsi je prie, ainsi je te rends grâce, ainsi je te remets ce nouveau jour. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon Seigneur, mon Dieu fidèle. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père de miséricorde et de bonté, maintenant que le jour se dessine déjà devant mes yeux et que la lumière de ta création baigne la terre, je continue cette prière, Seigneur, car je sais que sans toi je ne suis rien, sans toi je ne peux rien, sans toi je n'ai rien. Je viens, Père bien-aimé, avec un cœur plus que reconnaissant. Je viens avec un cœur brisé, une âme soumise, un esprit profondément conscient de ma petitesse et de mes fautes. Je viens parce que j'ai besoin de toi. Je viens parce que je reconnais, Seigneur, que ta présence n'est pas seulement un réconfort pour moi. Elle est mon besoin le plus urgent, le plus vital, le plus essentiel. Ô Dieu, devant ta sainteté, je ne peux pas faire semblant, je ne peux pas cacher, je ne peux pas dissimuler. Tu es le Dieu qui voit au-delà des mots, qui sonde les pensées les plus secrètes, qui connaît les intentions du cœur. Comme le dit ta parole, rien, dans toute la création, n'est caché aux yeux de Dieu. Tout est à nu et découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte.
Hébreux chapitre 4, verset 13. C'est pourquoi, Seigneur, je me tiens maintenant nu dans ma vérité devant toi, dépouillé de masques, dépouillé de justification, dépouillé de toute fierté qui essaie encore de s'élever en moi. Je viens confesser, Père, combien j'ai failli, combien de fois j'ai cessé de suivre tes voies, combien de fois, Seigneur, j'ai laissé la peur, l'égoïsme, la précipitation ou l'orgueil gouverner mes décisions. Combien de fois je me suis éloigné de ta voix pour écouter les voix du monde, ou même mes propres désirs désordonnés. Combien de fois, Seigneur, je suis tombé dans des pensées qui ne t'ont pas plu, des paroles qui ont blessé, des gestes qui n'ont pas reflété ton amour. Père, aujourd'hui je veux t'apporter tout cela. Je ne veux cacher aucune faute, je ne veux dissimuler aucune erreur. Car je sais que, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner nos péchés et nous purifier de toute iniquité. Première épître de Jean chapitre 1, verset 9. C'est pourquoi, Seigneur, je confesse. Je confesse les fois où mon cœur a été dur, où mon regard a été indifférent, où mes mains ont été inactives. Je confesse les fois où j'ai jugé au lieu d'aimer, où j'ai critiqué au lieu de tendre la main, où j'ai parlé alors que j'aurais dû me taire, ou garder le silence alors que j'aurais dû défendre ce qui est juste. Seigneur, combien de fois mon orgueil s'est dressé entre nous? Combien de fois, Père bien-aimé, j'ai voulu être fort par moi-même, alors que tout ce dont j'avais besoin était de me livrer à tes soins? Combien de fois, Seigneur, j'ai cherché des raccourcis, marché sur des chemins tortueux, séduit par les fausses lumières de ce monde, alors que ta véritable lumière m'attendait pour me montrer le bon chemin. Je confesse, Seigneur, car je sais que seule la vérité libère. Je confesse parce que je désire ce soulagement que seul ton pardon peut donner, cette paix que seule ta grâce peut restaurer. Père d'amour, je sais que mon péché n'est pas plus grand que ta miséricorde. Je sais que mes fautes n'annulent pas ton amour. Je sais que mes chutes ne sont pas la fin lorsque je te les apporte avec un repentir sincère. C'est pourquoi je viens, Seigneur, avec les genoux fléchis dans l'esprit, le visage prosterné dans la prière, le cœur criant « Aie pitié de moi, Seigneur, pardonne-moi, Père. Lave-moi dans le sang précieux de Jésus-Christ, l'agneau immolé pour moi. Renouvelle-moi, Seigneur. Ne retire pas de moi ton Esprit Saint, comme David l'a supplié. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. » Psaume 51, verset 10. Seigneur, je me vois si souvent comme ce fils prodigue qui s'est éloigné de la maison du Père en pensant pouvoir vivre par lui-même et qui n'a trouvé que douleur, vide et nostalgie de toi. Aujourd'hui, Seigneur, je reviens. Je reviens parce que je sais que tu es le Père qui voit de loin, le Père qui court à la rencontre, le Père qui embrasse, le Père qui restaure, le Père qui rend la dignité au Fils perdu. Viens à ma rencontre, Seigneur. Embrasse-moi de tes bras de grâce. Recueille-moi dans tes bras d'amour. Revêt-moi de tes vêtements de justice. Mets à mes pieds les sandales de la réconciliation. Père, je veux dépendre de toi en tout. Je veux que ma respiration te glorifie. Je veux que ma pensée soit captive de ta volonté. Je veux que ma parole soit source de vie et non de destruction. Je veux que mon agir reflète ton caractère. Je veux, Seigneur, que mon existence soit témoignage de ton pouvoir de transformer, de ton pouvoir de restaurer, de ton pouvoir de faire toutes choses nouvelles. Je me remets à toi, Seigneur. Je dépose au pied de ta croix les fardeaux du passé. Je décharge sur toi les culpabilités qui pèsent encore sur moi, car je sais que tu prends soin de moi. Pardonne, Père, les péchés cachés, ceux que je ne perçois même pas, mais qui te déplaisent. Pardonne les intentions tordues, les motivations fausses, les désirs qui s'écartent de ta volonté. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 139, versets 23 et 24. Seigneur, que ta grâce me couvre ce matin, et que ton esprit opère en moi un repentir vrai, profond, transformateur. Ô Dieu du pardon, je crie pour ta restauration. Restaure en moi la joie du salut. Restaure en moi le premier amour.
cette ferveur du cœur qui tressaille en ta présence, cette soif inextinguible de ta parole, cette faim ardente de ta justice. Restaure, Seigneur, les rêves que le péché a détruits, les desseins que la faiblesse a abandonnés, les chemins que la dureté du cœur a détournés. Que tout mon être soit refait à la lumière de ton amour, reconstruit par tes mains comme le potier refait le vase brisé, comme le berger ramène la brebis perdue. Seigneur, ce matin, je ne veux pas seulement des paroles dites par habitude. Je veux une véritable rencontre avec toi. Je veux que cette prière soit comme un autel où je dépose tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je pense, tout ce dont je rêve, tout ce en quoi j'ai échoué, afin que ton feu consume ce qui est impur et que ton souffle ravive ce qui est à toi en moi. Viens, Seigneur, et transforme-moi. Viens et renouvelle-moi. Viens et fais de moi un vase nouveau, prêt à être utilisé, prêt à servir, prêt à t'adorer en esprit et en vérité. Père, je sais que ton pardon ne vient pas de mes mérites, mais qu'il est le fruit de ta grâce. Je sais que ta restauration ne se gagne pas par mes œuvres, mais qu'elle est don de ton amour. C'est pourquoi je n'apporte rien devant toi, sinon un cœur brisé et un esprit contrit, car comme le dit ta parole, le sacrifice qui plaît à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne repousses pas un cœur brisé et contrit. Psaume 51, verset 17. Reçois, Seigneur, ce cœur aujourd'hui. Ne le rejette pas, ne le méprise pas. Façonne-le, purifie-le, fais-en la demeure de ta présence. Seigneur, je veux vivre ce nouveau jour sous ta grâce restauratrice. Je veux marcher conscient que j'ai été pardonné, que j'ai été lavé, que j'ai été renouvelé par toi. Je veux que chacun de mes gestes témoigne de ton amour. Je veux que ma vie soit lumière pour celui qui est dans les ténèbres, espoir pour celui qui a perdu sa route, consolation pour celui qui pleure, paix pour celui qui est en guerre avec lui-même. Que ton esprit fasse de moi un instrument de ta volonté, une voix de ton royaume, un reflet de ta gloire. Père bien-aimé, en ce matin de repentir et de confession, je déclare devant toi ma totale dépendance. J'ai besoin de toi, Seigneur. J'ai besoin de ta main qui me guide, de ton bras qui me soutient, de ton regard qui me protège, de ta parole qui me nourrit, de ton amour qui donne un sens à ma vie. J'ai besoin de toi à chaque pas, dans chaque choix, dans chaque pensée, dans chaque rêve. J'ai besoin de toi dans ce que je suis, dans ce que j'ai, dans ce que je désire être. Car sans toi, Seigneur, tout perd son éclat, tout perd sa valeur, tout se dissipe comme la brume au soleil. Merci, Seigneur, car même au milieu de mes fautes, tu ne m'abandonnes pas. Merci, car ta miséricorde me cherche quand je me perds. Merci, car ton pardon m'atteint quand je confesse sincèrement. Merci, car ta restauration me relève quand je tombe. Merci, car malgré moi, tu es toujours le Dieu qui m'aime, le Dieu qui me garde, le Dieu qui m'invite à recommencer. Ainsi je prie, Seigneur, en ce matin d'abandon et de contrition, en te demandant, reste avec moi tout au long de ce jour, renouvelle en moi ta paix, fortifie en moi ta joie, ranime en moi ton esprit, que cette prière soit pour toi comme un parfum agréable, qu'elle touche ton cœur et que ton pardon m'enveloppe comme un manteau d'amour. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon Seigneur, mon Dieu de miséricorde. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père d'amour et de fidélité, maintenant que le jour s'affermit devant moi et que le soleil commence à réchauffer la terre avec les rayons que tu as toi-même ordonnés, je reste devant ta présence, car je sais, Seigneur, qu'il n'y a rien de plus nécessaire, de plus essentiel, de plus précieux que d'être ainsi, en communion avec toi, sous ton regard de grâce, enveloppé de ton soin qui ne faillit jamais. Père bien-aimé, après avoir ouvert mon cœur dans la gratitude et confessé mes fautes, je viens maintenant te demander, avec toute la sincérité de mon âme, de me garder tout au long de ce nouveau jour. Tu sais, Seigneur, combien mon cœur est fragile, combien mes pensées sont inconstantes, combien souvent mes forces me manquent. Tu connais les chemins que je devrais parcourir, les décisions que je devrais prendre, les paroles que je devrais prononcer, les gestes que je devrais offrir. C'est pourquoi, Seigneur, je te prie,
Sois mon protecteur, mon guide, mon conseiller fidèle à chaque pas. Seigneur, protège-moi en ce jour. Protège mon corps. Préserve-moi des dangers que je ne vois pas, des accidents imprévus, des pièges cachés. Que tes anges campent autour de moi et des miens, comme le dit ta parole. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Psaume 34, 7. Garde-moi quand je quitte ma maison, quand je marche dans les rues, quand je suis à mon travail, quand je rentre chez moi. Préserve-moi de l'homme mauvais, de celui qui trame le mal en secret, des forces du mal qui rôdent autour des enfants de Dieu. Garde aussi mon esprit, Seigneur. Préserve-moi des pensées confuses, des idées qui ne viennent pas de toi, des tentations déguisées en bonnes intentions. Que mon esprit soit captif de ta vérité, que mes pensées soient pures, que mes idées soient claires et guidées par ta lumière. Donne-moi la sagesse, Seigneur, cette sagesse qui vient d'en haut, celle qui est pure, pacifique, modérée, pleine de miséricorde et de bons fruits, sans partialité et sans hypocrisie, comme l'enseigne ta parole, Jacques 3, 17. Seigneur, j'ai besoin de ta direction en tout ce que je ferai. Combien de fois, Père, je me retrouve devant des choix, et je ne sais que décider. Combien de fois, les chemins semblent incertains, et mon cœur hésite entre un pas et l'autre. C'est pourquoi je te demande, prends ma main, et conduis-moi. Montre-moi le chemin que je dois suivre. Parle à mon cœur clairement, fermement, de façon que je ne doute pas que c'est ta voix que j'entends, que je sache reconnaître ta voix, même au milieu des voix du monde, même au milieu du bruit de mes propres inquiétudes. Donne-moi de la sagesse pour mon travail, Seigneur, que je puisse aujourd'hui accomplir ma tâche avec dévouement, honnêteté et joie dans le cœur, que je sache aborder mes tâches et mes défis avec responsabilité, patience et un esprit de service, que je sois un instrument de paix et non de confusion, d'harmonie et non de discorde, que mon travail glorifie ton nom, qu'il soit l'expression de ta bonté en moi, qu'il soit une source de subsistance honnête pour ma vie et ma maison. Seigneur, que je sois lumière et sel dans mon lieu de travail, que j'apporte l'espérance là où il y a du découragement, que j'apporte le calme là où il y a de la tension, que j'apporte la vérité là où il y a de la tromperie. Garde mes lèvres, Seigneur, pour que je ne dise pas ce qui ne convient pas, pour que je ne murmure pas, pour que je ne critique pas injustement, pour que je n'alimente pas les querelles. Donne-moi des paroles sages, des paroles qui édifient, des paroles qui consolent, des paroles qui inspirent le bien. Père bien-aimé, je te demande aussi la protection et la bénédiction pour ma famille. Bénis ceux que tu m'as donnés pour aimer, pour soigner, pour accompagner. Garde ceux qui sont à la maison, garde ceux qui sont loin. Étends sur eux ta main puissante, préserve-les de tout mal, soutiens-les dans leur lutte, renouvelle leur force. Que notre foyer soit une demeure de ta paix, un abri de ta présence, un témoignage de ton amour. Seigneur, que dans notre maison règne le respect, la patience et la bonté. Que l'amour soit plus grand que les différences, que le pardon soit plus prompt que l'orgueil, que la compréhension soit plus forte que l'impatience. Apprends-moi à être dans mon foyer un reflet de ton soin, que je sache écouter avant de répondre, que je sache embrasser avant de juger, que je sache donner avant d'attendre. Père, dans mes relations avec les autres aujourd'hui, que je sois juste, loyal et intègre, que mes gestes montrent que je te connais, que mes paroles montrent que je te sers, que mes attitudes expriment que je t'aime. Préserve-moi de la précipitation qui aveugle, de la colère qui détruit, de l'indifférence qui blesse. Donne-moi le don de patience. Donne-moi le don de la gentillesse. Donne-moi le don de la douceur. Que les personnes qui me croiseront aujourd'hui puissent ressentir un peu de ton amour à travers moi. Seigneur, je te demande encore la sagesse pour les décisions que j'aurai à prendre aujourd'hui. Tu sais, Père, combien le monde est rempli de choix difficiles, combien souvent les chemins se divisent devant nous. Tu sais combien mon cœur est incertain, combien ma vision est limitée, combien ma raison est faible. C'est pourquoi, Père, guide-moi.
Que les décisions d'aujourd'hui soient prises selon ta volonté. Que je ne sois pas conduit par l'émotion précipitée, par l'intérêt personnel, par la crainte des hommes. Que je sois conduit par ton esprit, que j'écoute ton conseil, que je suive ta direction. Et lorsque les difficultés surgiront, lorsque les obstacles apparaîtront, lorsque les imprévus arriveront, donne-moi la sagesse pour les affronter avec sérénité. Donne-moi la force pour ne pas me décourager. Donne-moi la foi pour ne pas reculer. Donne-moi l'espérance pour ne pas abandonner. Que je sache voir dans chaque difficulté une occasion de te faire davantage confiance, de dépendre davantage de toi, de croître dans ta grâce. Seigneur, je te demande aussi la sagesse dans l'usage de mon temps. Combien de fois, Père, je gaspille les heures avec ce qui n'édifie pas, avec ce qui ne glorifie pas ton nom. Combien de fois je me perds dans des activités vaines, dans des pensées inutiles, dans des conversations qui n'ajoutent rien. Aide-moi à vivre ce jour avec un but, avec concentration, avec l'intention de te servir en tout. Que mon temps soit bien employé, que chaque tâche soit accomplie comme pour le Seigneur, que chaque moment soit vécu comme un acte d'adoration. Ô Dieu de bonté, je te demande aussi de me donner du discernement pour identifier les tentations que ce jour pourrait apporter. Que je reconnaisse les pièges de l'ennemi avant qu'il ne se referme sur moi. Que je voie le mal déguisé en bien, l'erreur revêtue de vérité, le péché caché sous l'apparence de la vertu. Donne-moi des yeux spirituels vigilants, un esprit attentif, un cœur ferme dans ta parole. Que je ne tombe pas dans les pièges que l'adversaire tend le long du chemin, mais que je marche en sécurité sous ta protection. Seigneur, dans mes relations avec les autres, qu'ils soient amis, collègues ou inconnus, que je pratique ta justice, que j'exerce ta compassion, que je vive ta vérité, que je sache être un pont et non un mur, que je sache unir et non diviser, que je sache construire et non détruire, que ma présence apporte la paix dans les lieux où je passe, que mon comportement soit digne de l'évangile que je professe. Père bien-aimé, couvre-moi de ta grâce en ce jour. Que ta main soit sur moi à chaque pas, que ton esprit me conduise dans chaque décision, que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Donne-moi, Seigneur, la sagesse, l'intelligence, le discernement. Que je vive aujourd'hui comme celui qui sait que la vie est un don, comme celui qui sait que le temps est court, comme celui qui sait que tout est pour ta gloire. Et ainsi je termine cette partie de ma prière, Seigneur, en te remettant ce jour entièrement. Tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je ferai, tout ce que je déciderai, tout ce que j'affronterai, tout est à toi, tout est entre tes mains. Guide-moi, garde-moi, fortifie-moi, utilise-moi, Seigneur. Que je vive ce jour pour te servir, pour t'honorer, pour t'adorer. Que je sois aujourd'hui un reflet de ton amour, une voix de ta paix, un témoin vivant de ta bonté. Au nom de Jésus-Christ, mon Seigneur et Sauveur, je prie, je supplie, j'espère. Amen. Seigneur mon Dieu, Père d'amour éternel et de fidélité sans fin, en ce matin que tu, dans ta grâce, m'as permis de voir une fois de plus, je poursuis cette prière, car je sais que ta présence est le lieu le plus sûr où je puisse être. Mon cœur, Seigneur, se répand devant toi avec humilité, avec révérence, avec soif de ta paix. Après t'avoir remercié, après avoir confessé mes fautes, après avoir imploré ta protection et ta sagesse pour le chemin, je viens maintenant, Père, déclarer ma foi, renouveler devant toi mon espérance, réaffirmer que, malgré les afflictions qui m'entourent, je crois en toi, j'espère en toi, je me repose sur tes promesses qui ne faillissent jamais. Ô Dieu de miséricorde, tu connais les combats que je mène, tu vois les vents qui soufflent contre moi. Tu sais les tempêtes qui, bien souvent, semblent vouloir engloutir ma frêle barque dans cette mer si agitée qu'est la vie. Mais c'est vers toi que je regarde, Seigneur. C'est vers ton trône que se tourne mon regard. C'est sur ta parole que j'affermis mes pas. Car je sais que tu es le Dieu qui ne faillit jamais, le Dieu qui ne ment jamais, le Dieu qui n'abandonne jamais ceux qui mettent leur confiance en ton nom. Seigneur, combien de fois le cœur se serre-t-il? Combien de fois l'âme semble-t-elle faiblir face aux pressions de ce monde?
Combien de nuits où le sommeil s'enfuit, où les pensées s'embrouillent, où les craintes tentent de s'installer dans le cœur. Mais c'est en ces heures, Seigneur, que je me souviens de tes promesses. C'est en ces heures que je me répète à moi-même les paroles de vie que tu as laissées à ton peuple. Dans le monde, vous aurez des tribulations, mais prenez courage. Moi, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et si toi tu as vaincu, Seigneur, je sais qu'en toi, moi aussi je vaincrai. Père bien-aimé, lorsque les défis s'accumulent, lorsque les portes semblent fermées, lorsque les chemins se rétrécissent, aide-moi à garder les yeux fixés sur ta vérité. Que je ne sois pas comme Pierre, qui a coulé en regardant le vent et les vagues, mais que je sois comme celui qui, même au milieu de la tempête, tend les mains et s'écrie « Seigneur, sauve-moi ». Et toi, par ton bras puissant, tu le relèves de l'abîme. Sauve-moi, Seigneur, des eaux profondes du doute, des marées du désespoir, des vents violents de l'incrédulité. Ô Dieu, tu es mon refuge et ma forteresse, mon secours bien présent dans la détresse. C'est pourquoi, même si les montagnes chancellent, même si les eaux grondent, même si la terre est bouleversée, je ne craindrai pas. Psaume 46. Car je sais que tu es le Dieu qui est au milieu de nous, le Dieu qui soutient, le Dieu qui garde, le Dieu qui donne la victoire au moment opportun. Seigneur, que ma foi soit plus grande que mes peurs, que mon espérance soit plus forte que mes afflictions, que ton amour soit mon abri quand les jours sont mauvais. Tu as promis, Seigneur, que rien ne pourrait me séparer de ton amour, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les principautés, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature. Romains 8, 38, 39. Et je crois en cette promesse, Seigneur. Je me repose sur cette certitude bénie. Je suis en sécurité en toi. Je suis en sécurité dans ton amour. Je suis en sécurité dans ta grâce. Père de bonté, que mes yeux voient au-delà des circonstances. Que mon cœur ne s'attache pas à ce qui est momentané, à ce qui est passager, à ce qui est terrestre. Aide-moi à regarder vers le haut, à regarder vers ton royaume, à regarder vers ton éternité. Comme dit ta parole, car nos légères afflictions du temps présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. 2 Corinthiens 4, 17. Que je sache attendre, que je sache faire confiance, que je sache croire que le meilleur du Seigneur est au-delà de ce que mes yeux voient maintenant, au-delà de ce que mon cœur comprend maintenant. Seigneur, lorsque l'angoisse tente de m'étouffer, que ma bouche s'ouvre pour te louer. Lorsque la tristesse tente de m'abattre, que mon âme se lève pour t'adorer. Lorsque le découragement tente de me paralyser, que mon esprit se rallume du feu de ton amour. Que ma vie soit un chant de foi même au milieu de la vallée de l'ombre de la mort. Car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me consolent. Psaume 23, 4. Ô Dieu, tu es ma lumière dans l'obscurité. Tu es mon appui dans la faiblesse. Tu es mon bouclier dans le combat. Tu es ma tour forte au jour de l'affliction. Et parce que tu es tout cela pour moi, Seigneur, je ne renoncerai pas. Même si le monde dit que c'est la fin, je sais qu'en toi ce n'est que le commencement. Même si les hommes disent qu'il n'y a pas d'issue, je sais que tu ouvres des chemins dans le désert et des rivières en terre aride. Ésaïe 43, 19. Père bien-aimé, je sais que tes promesses sont vraies. Je sais que tes plans sont plus grands et meilleurs que les miens. Je sais que tes pensées sont au-dessus de mes pensées et tes voies au-dessus de mes voies. Ésaïe 55, 9. C'est pourquoi, Seigneur, même quand je ne comprends pas, je te fais confiance. Même quand je ne vois pas, je crois. Même quand je ne ressens pas, je te cherche. Car je sais que tu es fidèle. Seigneur, renouvelle aujourd'hui en moi la joie du salut. Que mon espérance soit comme une ancre ferme pour mon âme. Hébreux 6, 19. Que je sois affermi en toi, inébranlable, comme la maison bâtie sur le roc qui supporte la pluie, le vent, les rivières, mais ne s'écroule pas, car elle est fondée sur le bon fondement. Matthieu 7, 24, 25. Seigneur, donne-moi une foi vivante, une foi qui ne plie pas sous les tempêtes, une foi qui ne s'éteint pas dans la douleur, une foi qui ne renonce pas face aux épreuves. Donne-moi une espérance
qui brille même dans la nuit obscure, une espérance qui fleurit même sur un sol aride, une espérance qui se nourrit de la certitude de ton amour immuable. Père d'amour, je sais que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée en nous. Romains 8, 18. Je sais que la victoire que tu prépares dépasse tout ce que le cœur humain peut imaginer. C'est pourquoi, Seigneur, aide-moi à attendre ton temps. Aide-moi à faire confiance à ton action. Aide-moi à marcher avec les yeux de la foi fixés sur toi. Seigneur, que ce jour soit pour moi un témoignage vivant que ton amour suffit, que ta grâce est suffisante, que ta présence est le plus grand des trésors, que je vive comme un vainqueur, car je sais qu'en Christ je suis plus que vainqueur. Romains 8, 37. Que mon cœur soit rempli de paix, car tu as dit, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Jean 14, 27. Père, je sais que les problèmes ne disparaîtront pas toujours soudainement. Je sais que les chemins ne seront pas toujours faciles, mais je sais que tu es avec moi, et cela me suffit. Je sais que ta main me soutient, et cela me suffit. Je sais que ton esprit me console, et cela me suffit. Car en toi je suis fort, car en toi je suis libre, car en toi je suis vainqueur. Seigneur, tant que j'attends l'accomplissement de tes promesses, que je te loue, tant que j'attends ton secours, que je t'adore. Tant que je marche dans la vallée, que j'exalte ton nom. Que ma vie, même dans la douleur, soit un cantique de foi. Que ma voix, même dans les larmes, soit un hymne d'espérance. Que mon cœur, même dans le combat, soit un autel d'adoration. Ô Dieu, que ce jour soit marqué par la certitude de ta présence, par la paix qui surpasse toute intelligence, par l'espérance qui ne chancelle pas. Que chaque pas soit fait avec la confiance que le Seigneur marche devant moi. Que le Seigneur ouvre les bonnes portes, que le Seigneur ferme celles qui ne conviennent pas, que le Seigneur aplanit les sentiers tortueux. Père, que je vive aujourd'hui comme quelqu'un qui a déjà la victoire en toi, que mes lèvres confessent ta fidélité, que mes yeux voient tes signes, que mes oreilles entendent ton murmure d'amour, que mon cœur batte au rythme de ta volonté, que je marche dans la victoire, même avant de la voir, car ta parole est fidèle et vraie. Merci Seigneur, car en toi j'ai la sécurité. Merci, car en toi j'ai l'espérance. Merci, car en toi j'ai la paix. Merci, car en toi j'ai la vie. Que ce jour je vive pour ta gloire. Que ma foi soit ferme, que mon espérance soit vivante, que ton nom soit exalté dans mon histoire. Ainsi je prie, ainsi je fais confiance, ainsi j'attends. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon rocher, ma victoire. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, à la fin de cette prière en ce matin que tu m'as généreusement accordée, je viens à toi une fois de plus, le cœur réchauffé par ta présence, l'âme entièrement soumise devant ton trône de grâce, l'esprit désireux de demeurer en communion avec toi tout au long de cette journée. Qu'il est précieux, Père, de commencer les premières heures sous ton regard, enveloppé de ton amour, soutenu par ta main puissante. Qu'il est consolant, Seigneur, de savoir qu'avant que quoi que ce soit n'arrive, avant que les défis ne se lèvent, avant que les décisions ne se présentent, je suis déjà consacré à toi, je suis déjà sous l'abri de ta fidélité, je suis déjà gardé à l'ombre de tes ailes. Père chéri, en ce moment de clôture de ma prière matinale, je ne pourrais manquer de te rendre grâce. Mon cœur déborde de gratitude, Seigneur, car même sans le mériter, j'ai reçu de toi le plus grand des dons, le don de la vie, le cadeau d'un nouveau jour, l'opportunité de recommencer, de corriger ce que j'ai mal fait, d'apprendre ce que je ne savais pas, de mieux servir, d'aimer davantage, de marcher plus près de toi. Merci, Seigneur, car en ouvrant les yeux ce matin, j'ai pu contempler le miracle de l'existence, le toucher de tes soins, la preuve incontestable que ta miséricorde s'est renouvelée sur moi. Merci, Père, car je sais que chaque instant de cette journée a été tissé par tes mains. Je sais que rien n'échappera à ton contrôle, qu'aucun détail n'échappera à ton regard vigilant. Je sais que, dans la joie ou dans la lutte, dans la victoire ou dans l'apprentissage des difficultés, tu seras avec moi.
Merci car tu as déjà préparé tout ce qui est nécessaire pour ce jour. La force pour affronter les défis, la paix pour apaiser le cœur, la sagesse pour prendre les décisions, l'amour pour traiter avec les autres, l'espérance pour garder les yeux fixés sur l'avenir que tu as pour moi. C'est pourquoi, Seigneur, je te consacre maintenant ce jour en entier. Pas seulement une partie de celui-ci, pas seulement les moments faciles, pas seulement les tâches qui me plaisent, mais tout. Je te consacre chaque seconde, chaque respiration, chaque pensée, chaque parole, chaque geste. Je te consacre ce que je ferai entouré de personnes et ce que je vivrai dans la solitude. Je te consacre le travail de mes mains, les plans de mon cœur, les rêves que je nourris dans mon âme. Je te consacre mes forces et aussi mes faiblesses. Seigneur, prends mon regard pour qu'il contemple ce qui édifie. Prends mes oreilles pour qu'elles écoutent ce qui vient de toi. Prends mes lèvres pour qu'elles proclament ta vérité, pour qu'elles expriment ta bonté, pour qu'elles soient des instruments de paix. Prends mes pensées, Seigneur, pour qu'elles soient captives de ta volonté, pour qu'elles soient pures, pour qu'elles soient remplies de lumière. Prends mon cœur, Père, et fais-en la demeure exclusive de ton amour, qu'il n'y ait là aucune place pour l'orgueil, pour l'envie, pour l'amertume, pour la méchanceté. Je te consacre aussi mes relations. Que je sache aujourd'hui être un canal de ta grâce dans la vie de chaque personne qui croisera mon chemin. Que mes attitudes soient un témoignage vivant de ta présence en moi. Que mes gestes apportent la consolation à ceux qui souffrent, l'espérance à ceux qui sont découragés, la lumière à ceux qui marchent dans les ténèbres, l'amour à ceux qui sont seuls. Que je sache pardonner avec la même générosité dont je suis pardonné par toi. Que je sache servir avec la même joie dont je bénéficie par tes soins. Que je sache aimer avec le même amour dont je suis aimé par toi. Seigneur, dans cette consécration, je te remets aussi mes peurs, mes limites, mes incertitudes. Prends ce qui me paralyse, Seigneur. Prends ce qui en moi résiste encore à ta volonté. Prends ce qui en moi doit encore être transformé. Je me rends à toi totalement, Seigneur. Je ne veux rien garder pour moi-même. Je ne veux rien cacher dans un coin de mon cœur. Je ne veux retenir aucun domaine de ma vie sous mon propre contrôle. Tout est à toi, Seigneur. Tout vient de toi. Tout existe par toi. Tout doit revenir à toi. Père bien-aimé, que cette journée soit une étape de plus dans le parcours de transformation que ton esprit accomplit en moi. Ne permets pas que je me contente de ce que je suis aujourd'hui. Ne permets pas que je m'habitue aux mêmes erreurs. Ne permets pas que je sois satisfait d'une foi superficielle. Transforme-moi, Seigneur, de gloire en gloire, comme par ton esprit. Renouvelle-moi totalement. Recrée-moi à ton image, pour que ma vie répande ton parfum partout où j'irai. Seigneur, je te supplie pour une transformation continue. Que mon esprit soit renouvelé pour discerner ta volonté. Que mon cœur soit purifié pour désirer ce qui est pur. Que mon caractère soit façonné pour refléter ton Fils bien-aimé. Que mes yeux soient exercés à voir avec compassion. Que mes mains soient prêtes à bénir. Que mes pieds soient rapides à obéir à ton appel. Que mon âme soit ferme dans l'espérance, constante dans la foi, fervente dans l'amour. Père de miséricorde, transforme ma façon de voir le monde. Que je vois mon prochain comme un frère et non comme un adversaire. Que je vois les problèmes comme des opportunités et non comme des fardeaux insupportables. Que je vois les difficultés comme des champs où ta grâce peut fleurir. Que je vois la vie comme une mission, comme un service, comme une louange. Que je vois chaque nouveau jour comme un don, comme un appel, comme une chance de recommencer. Seigneur, que ma consécration soit vraie. Que tout au long de cette journée, je n'oublie pas que je t'appartiens, que j'ai été acheté à un grand prix par le sang précieux de l'agneau, que je marche dans la crainte, dans l'obéissance, dans la gratitude, que je vive dans l'adoration, dans la communion, dans le service, que je combatte le bon combat, que je cours avec persévérance la course qui m'est proposée, que je garde la foi jusqu'à la fin. Père bien-aimé, je déclare ce matin, devant les cieux et la terre, devant les anges et les hommes, tu es mon Seigneur, tu es mon Dieu, tu es mon tout. Rien ne se compare à toi.
Rien n'égale ton amour. Rien ne satisfait le cœur comme ta présence. En toi se trouve le sens de ma vie, la source de ma joie, le fondement de mon espérance. Que ce jour soit, Seigneur, une offrande vivante sur ton autel. Que tout ce que je ferai, tout ce que je dirai, tout ce que je penserai soit pour ta louange. Que mes échecs soient des occasions d'apprentissage, que mes victoires soient des occasions de gratitude, que mes combats soient des occasions de prière, que mes succès soient des occasions d'humilité. Ô Dieu, je te rends grâce car je sais que je ne suis pas seul. Je sais que tu marches devant moi, je sais que tu m'entoures par derrière et par devant. Je sais que ta main est sur moi. Psaume 139, 5. Je sais que tu es le Dieu qui garde quand je marche, quand je me couche, quand je me lève. Je sais que tu es le Dieu qui soutient, qui fortifie, qui relève, qui transforme. Ainsi je remets ce jour entre tes mains, Seigneur. Et je ne le remets pas avec crainte, mais avec paix dans le cœur. Je ne le remets pas avec doute, mais avec confiance. Je ne le remets pas avec tristesse, mais avec joie. Car je sais en qui j'ai cru. Je sais que tu as le pouvoir de garder mon trésor jusqu'à ce jour-là. Deuxième épître à Timothée chapitre 1, 12. Je sais que tes yeux sont sur ceux qui te craignent et qui espèrent en ta miséricorde. Psaume 33, 18. Je sais que tu es fidèle hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Seigneur, je conclus cette prière par une déclaration de foi. Je crois, Seigneur, que tu es avec moi. Je crois que ton amour me soutient. Je crois que ton esprit me guide. Je crois que ta grâce me suffit. Je crois que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. Je crois qu'en toi je suis plus que vainqueur. Je crois que rien, absolument rien, ne pourra me séparer de ton amour. Et en commençant cette journée, je garde dans mon cœur et sur mes lèvres une phrase que je veux répéter au fil des heures, comme une encre pour mon âme. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie, et je suis secouru. Mon cœur est dans l'allégresse, et je le loue par mes chants. Psaume 28, 7. Qu'il en soit ainsi, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur et mon Roi. Amen. Seigneur mon Dieu, Père d'amour infini et de compassion sans fin, en ce matin où ta bonté se manifeste encore une fois, en nous accordant le don de la vie, je demeure en prière devant ton trône de grâce. Après t'avoir remercié, après t'avoir consacré ma journée, après avoir remis tout mon être entre tes mains, je viens maintenant, Seigneur, comme intercesseur, comme celui qui désire déposer devant toi les douleurs et les besoins de mes frères et sœurs. Car je sais que tu es le Dieu qui entend, le Dieu qui voit, le Dieu qui agit en faveur de ceux qui crient vers toi avec un cœur sincère. Père bien-aimé, en cet instant je veux te supplier pour les nécessiteux, pour tous ceux qui, en ce nouveau jour, se réveillent sans ce que beaucoup d'entre nous considèrent comme acquis. Souviens-toi, Seigneur, de ceux qui n'ont pas de toit pour s'abriter, de ceux qui n'ont pas de pain sur la table, de ceux qui n'ont pas de travail digne pour subvenir aux besoins de leur famille. Souviens-toi de ceux qui vivent en marge, oubliés des hommes mais jamais oubliés de toi. Étends ta main puissante sur ces vies, Seigneur. Que ta providence atteigne ceux qui attendent aujourd'hui un signe de ton soin. Que le pain ne leur manque pas, que la protection ne leur manque pas. Que ton amour les entoure comme un manteau et les réchauffe dans la froideur des rues, dans l'abandon des carrefours, dans le silence de ceux qui n'ont pas de voix. Seigneur, je te demande, touche les cœurs généreux, lève des ouvriers de la compassion, utilise tes enfants comme des instruments de secours pour les affligés. Que ton peuple soit la réponse à la prière de ceux qui crient à l'aide. Que ton Église soit un refuge pour les délaissés. Que chacun de nous soit des mains qui accueillent, des bras qui étreignent, des paroles qui consolent. Ô Dieu de miséricorde, je te supplie aussi pour les malades en ce matin. Combien, Seigneur, commence la journée sur un lit de douleur? Combien, Père, se réveillent dans des hôpitaux, dans des maisons modestes, dans des lieux solitaires, luttant contre la maladie, affrontant des douleurs dans le corps et dans l'âme. Tu es le Dieu qui guérit, le Dieu qui a déclaré un jour « Je suis l'Éternel qui te guérit ». Exode 15, 26. C'est pourquoi, Seigneur, je te demande, étends ta main de guérison sur ceux qui souffrent. Touche les corps malades.
Renouvelle les forces des fatigués. Allège les douleurs de ceux qui souffrent. Père bien-aimé, visite les hôpitaux en ce matin. Entre dans les chambres où la solitude se mêle à la peur. Que ta présence y soit ressentie comme un baume pour le corps, comme un rafraîchissement pour l'âme, comme une espérance pour l'esprit. Donne sagesse aux médecins, grâce aux infirmiers, dévouement aux soignants. Utilise chacun d'eux comme des instruments de ton amour. Et lorsque les ressources humaines seront épuisées, Seigneur, que ta main puissante accomplisse ce que toi seul peux accomplir. Seigneur, je te supplie pour les malades du corps, mais aussi pour les malades de l'âme. Combien, Seigneur, portent des blessures que les yeux ne voient pas, des douleurs que personne ne perçoit, des angoisses qui ne s'expriment pas en paroles. Combien, Père, luttent contre la dépression, contre l'anxiété, contre la peur qui paralyse, contre la tristesse qui ronge. Touche, Seigneur, le plus profond de l'être de ces vies. Répands l'huile de ta joie sur ceux qui pleurent. Remplace l'esprit abattu par un vêtement de louange. Ésaïe 61:3. Renouvelle l'esprit, fortifie le cœur, restaure l'espérance. Père de consolation, souviens-toi aussi des endeuillés en ce matin. Combien, Seigneur, commence la journée avec le poids de la nostalgie, avec le vide laissé par ceux qui sont partis. Combien, Père, avancent entre les larmes, essayant de retrouver un sens, essayant de retrouver la voie après la perte. Tu es le Dieu qui essuie toute larme des yeux. Tu es le Dieu proche de ceux qui ont le cœur brisé. Psaume 34:18. C'est pourquoi, Seigneur, enveloppe les endeuillés de ton étreinte d'amour, qu'ils sentent qu'ils ne sont pas seuls. Que ton Saint-Esprit soit le consolateur qui leur apporte soulagement. Donne à celui qui pleure la paix que le monde ne peut donner. Donne à celui qui souffre la certitude que la mort n'est pas la fin. Ravive dans les cœurs endeuillés l'espérance de la résurrection, la foi en la vie éternelle, la consolation de la promesse qu'un jour nous serons tous réunis en ta présence, où il n'y aura plus ni douleur, ni pleurs, ni mort. Apocalypse 21:4. Ô Dieu du salut, en ce matin je veux aussi supplier pour les perdus, pour ceux qui ne te connaissent pas encore, pour ceux qui cheminent sans but, pour ceux qui sont loin de toi, errants comme des brebis sans berger. Seigneur, ta parole dit que le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc 19:10. C'est pourquoi je te supplie, atteins ceux qui sont loin, que ton amour les entoure, que ta lumière brille sur les chemins obscurs où ils marchent, que ton esprit les convainque du péché, de la justice et du jugement. Jean 16:8. Seigneur, sauve ceux qui se sont perdus dans les vices, sauve ceux qui se sont perdus dans l'erreur, sauve ceux qui se sont perdus dans les illusions du monde, sauve ceux qui se sont perdus dans les douleurs de la vie et qui ont cessé de te chercher. Ramène ceux qui se sont égarés, sauve ceux qui sont tombés au bord du chemin. Relève ceux qui n'ont plus la force de t'invoquer. Utilise, Seigneur, ma vie et celle de tes enfants comme des instruments pour atteindre ces âmes. Que nous soyons une bouche qui proclame ta vérité, des mains qui montrent ton chemin, des cœurs qui aiment comme tu aimes. Père bien-aimé, je te supplie pour les jeunes, pour les enfants, pour les personnes âgées qui ne te connaissent pas encore. Je te supplie pour ceux qui sont dans des lieux où ton nom n'a pas encore été proclamé. Je te supplie pour ceux qui te rejettent parce qu'ils n'ont pas encore compris ton amour. Je te supplie pour ceux qui ont marché avec toi un jour, mais qui se sont éloignés. Seigneur, ne permets pas que l'ennemi les retienne dans les ténèbres. Ne permets pas que les mensonges du monde étouffent ta voix. Ne permets pas que les douleurs de la vie les rendent insensibles à ton appel. Que ton esprit, Seigneur, continue de souffler sur les champs du monde, appelant, attirant, convaincant, transformant, qu'il y ait salut en ce jour, qu'il y ait délivrance, qu'il y ait réconciliation, qu'il y ait de nouveaux commencements, que de nombreuses vies soient touchées par ta puissance et se rendent à ton amour. Seigneur, je te supplie aussi pour ceux qui vivent des persécutions à cause de ton nom. Combien, Seigneur, en cet instant, subissent des prisons, des violences, des humiliations pour avoir confessé leur foi en toi. Soutiens-les, Père. Fortifie-les. Donne-leur du courage.
Donne-leur la paix au milieu des tribulations. Qu'ils sentent qu'ils ne sont pas seuls, que tu combats pour eux, que tu es avec eux dans la fournaise, comme tu l'étais avec les 3 jeunes hommes à Babylone. Père de justice, regarde les opprimés, les oubliés, les injustement traités. Lève, Seigneur, ta main en faveur de ceux qui crient vers toi. Agis avec ta justice. Ouvre des portes là où tout semble fermé. Fais briller ta lumière là où les ténèbres veulent régner. Montre que tu es un Dieu proche, un Dieu qui voit, un Dieu qui entend, un Dieu qui sauve. Ô Dieu, en ce matin je te supplie, écoute la prière d'intercession de ton serviteur. Que ma supplication monte jusqu'à ton trône comme un encens agréable, qu'elle s'unisse à la supplication de tant d'autres qui en ce moment se tiennent dans la brèche pour leurs frères et sœurs. Qu'il y ait une réponse du ciel, Seigneur, qu'il y ait guérison, qu'il y ait consolation, qu'il y ait salut, qu'il y ait délivrance. Et lorsque ton action se manifestera, Père, que toute louange te revienne, que toute gloire te revienne. Que tous sachent que c'est ta main qui a agi, que c'est ton amour qui a opéré, que c'est ta puissance qui a transformé. Que ton nom soit exalté sur toute la terre, que ton royaume avance, que ton évangile atteigne les extrémités du monde. Ainsi, Seigneur, je termine cette partie de ma prière non comme celui qui achève, mais comme celui qui continue d'intercéder en esprit tout au long de la journée. Car ton esprit intercède pour nous par des soupirs inexprimables, et je veux être en harmonie avec ce cri divin. Je prie avec foi, je prie avec amour, je prie avec espérance, parce que je crois, Seigneur, que tu entends, tu réponds, tu agis. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon Seigneur, mon Rédempteur. Amen. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, 18. Que cette parole soit une encre pour notre âme et une lumière sur notre chemin en ce nouveau jour. Seigneur mon Dieu, mon Père de majesté et de gloire, en ce matin où ton amour se renouvelle encore sur nous, je demeure en prière, avec le cœur soumis devant ton trône, avec l'âme émerveillée devant ta grandeur. Après t'avoir remercié, avoir consacré ma journée, avoir intercédé pour mes frères, je viens maintenant, Seigneur, pour accomplir ce que mon âme désire le plus, te louer, exalter ton nom, te magnifier pour tes œuvres admirables, te glorifier car tu es digne, car toi seul es Dieu, car il n'y a point d'autre que toi. Seigneur, comment ne pas te louer quand mes yeux contemplent la beauté de ta création? Comment ne pas exalter ton nom en voyant le ciel que tu as toi-même étendu comme un voile de gloire au-dessus de nous? Comment ne pas m'incliner devant ta grandeur en entendant le souffle du vent qui souffle où il veut, en sentant la chaleur du soleil que tu as fait pour gouverner le jour, en admirant la douce lumière de la lune et le scintillement innombrable des étoiles qui proclament ton immensité? Comme le dit ta parole, les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue révèle l'œuvre de ses mains. Psaume 19, 1. Et je m'unis au chant de la création, Seigneur. Je m'unis au cœur des cieux, je m'unis à la louange silencieuse de la nature pour dire « Grand es-tu, Seigneur, digne de toute louange, digne de toute adoration, digne de tout mon être. Père, en regardant autour de moi, je vois ton empreinte dans chaque détail. L'herbe verte qui couvre les champs comme un tapis tissé par tes mains. Les fleurs qui s'ouvrent en silence et parfument l'air comme un encens de gratitude. Les arbres qui s'élèvent vers le ciel comme des bras en adoration, témoins vivants de ta force, de ta vie, de ta présence. La mer qui va et vient selon ton ordre, les montagnes qui s'élèvent comme des monuments de ton éternité, les rivières qui coulent comme des sources de ta générosité, les oiseaux qui chantent à l'aube comme des psalmistes de la nature. Tout parle de toi, Seigneur. Tout proclame ta bonté. Tout révèle ta gloire. Comment puis-je, Seigneur, ouvrir les yeux sur ce jour et ne pas te louer? Comment puis-je respirer l'air pur du matin et ne pas élever mon cœur dans la gratitude? Comment puis-je entendre le murmure des eaux et ne pas me souvenir que tu es le Dieu des sources, le Dieu qui donne la vie, le Dieu qui soutient tout par la puissance de sa parole? Seigneur, chaque détail de la création pointe vers toi.
Chaque battement de mon cœur, chaque souffle, chaque instant de mon existence témoigne de tes soins, de ta sollicitude, de ton amour qui soutient tout et renouvelle tout. Ô Dieu, ta louange est gravée dans le rythme de l'univers. Elle est inscrite dans le cycle des saisons, dans le lever et le coucher du soleil, dans l'alternance de la nuit et du jour. Elle est dans le bruit du tonnerre, dans la douceur de la pluie, dans la lumière des étoiles, dans la chaleur du feu, dans la force des vents. Elle est dans l'ordre parfait de tout ce que tu as créé, dans l'équilibre de tout ce que tu soutiens, dans la beauté de tout ce que tu as formé. Ta louange est dans les grandes choses majestueuses, mais elle est aussi dans les petits miracles qui passent si souvent inaperçus aux yeux distraits. Le sourire d'un enfant, l'étreinte d'un ami, la nourriture sur la table, l'abri contre le froid, la parole d'encouragement, le geste d'amour. Seigneur, je te loue car ton amour se manifeste dans chaque détail de ma journée. Je te loue car même quand je ne vois pas, tu agis. Je te loue car même quand je ne comprends pas, tu prends soin. Je te loue car tu es le Dieu qui prépare la terre pour la semence, qui envoie la pluie au bon moment, qui fait pousser le blé et le fruit des arbres, qui rassasie les créatures et renouvelle la face de la terre. Psaume 104. Père bien-aimé, je te loue pour les bénédictions invisibles, celles que mes yeux pressés laissent si souvent passer sans les voir. Je te loue pour l'air que je respire, pour le cœur qui bat, pour les poumons qui se remplissent de vie, pour les yeux qui voient, pour les oreilles qui entendent, pour les mains qui touchent, pour les pieds qui marchent. Je te loue pour le repos de la nuit, pour le réveil du matin, pour le don de pouvoir commencer un nouveau jour en ta présence. Je te loue, Seigneur, car tu es un Dieu de bonté et de miséricorde, car ton amour vaut mieux que la vie, car ta fidélité dure éternellement, car tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement, car tu es un Dieu qui est au-dessus de tout et en même temps proche de ceux qui te cherchent. Car tu es le Dieu qui a créé les cieux et la terre, et qui pourtant se penche pour entendre la prière des humbles, pour essuyer les larmes des affligés, pour relever les abattus, pour sauver ceux qui sont perdus. Père de gloire, quelle joie de contempler tes œuvres, et de savoir que tout a été créé par toi et pour toi. Quelle joie de savoir que je fais partie de ta création, que j'ai été formé par tes mains, que j'ai été pensé dans ton cœur, que j'ai été aimé avant même d'exister. Quelle joie de savoir que le même Dieu qui gouverne l'univers prend soin de moi dans les plus petits détails de la vie. Seigneur, que je ne perde jamais la capacité de m'émerveiller devant ton action. Que je ne devienne jamais aveugle à ton toucher dans les choses simples. Que je ne permette jamais à la routine de me voler l'émerveillement devant ta création. Que je sache voir ta main dans la fleur qui s'ouvre, dans la pluie qui tombe doucement, dans le chant des oiseaux, dans l'éclat des étoiles, dans le sourire d'un frère. Que ma louange, Seigneur, ne soit pas seulement des paroles dites, mais une vie vécue en adoration. Que je te glorifie par mon regard, en contemplant tes merveilles. Que je te glorifie par mes lèvres, en proclamant ta grandeur. Que je te glorifie par mes mains, en agissant avec bonté. Que je te glorifie par mes pieds, en marchant sur le chemin de ta vérité. Que je te glorifie par mon cœur, en aimant comme tu aimes. Seigneur, grand es-tu, et grande doit être ta louange. À toi l'honneur, la gloire et la majesté au siècle des siècles. Toi qui as formé les cieux par le souffle de ta bouche. Toi qui as dispersé les étoiles comme une broderie de lumière sur le manteau de la nuit. Toi qui as fixé les limites des mers et qui as dit aux eaux, tu viendras jusqu'ici et pas plus loin. Job 38, 11. Toi qui connais le nom de chaque étoile et le nombre des cheveux de ma tête. Toi qui soutiens tout par la puissance de ta parole et qui pourtant prends plaisir à écouter la prière de ton enfant. C'est pourquoi, en ce matin, Seigneur, je m'unis à la louange de la création. Je m'unis au chant des anges. Je m'unis au cœur des rachetés. Je m'unis au témoignage des œuvres de tes mains pour dire « Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. » Ésaïe 6, 3. Père, que ma louange en ce jour soit constante. Que même au milieu des combats,
je n'oublie pas de te louer. Que même au milieu des douleurs, je t'exalte. Que même quand le chemin sera difficile, je te chante des hymnes. Que ma louange soit l'arme contre le découragement, le bouclier contre la peur, le flambeau qui éclaire la route. Que ma louange prépare le chemin pour que ta gloire se manifeste dans ma vie et à travers ma vie. Seigneur, je te loue car tu es un Dieu présent. Car tu es le Dieu qui habite dans les lieux élevés et saints, mais aussi avec celui qui est contrit et humilié de cœur. Car tu es le Dieu qui est dans les cieux et en même temps aux côtés de celui qui est brisé. Car tu es le Dieu qui gouverne l'univers et en même temps le compagnon du pèlerin. Que ma vie, Seigneur, soit un psaume vivant. Que ma marche soit un hymne de gratitude. Que mon existence soit un cantique de louange. Que toute ma journée soit un autel dressé pour toi, où tout ce que je fais soit pour ta gloire. Ainsi je prie en ce matin, Seigneur, te rendant louange et gloire, déclarant devant le monde et le ciel, grand est l'Éternel, et digne de toute louange, dans la cité de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Psaume 48, 1. À toi, Seigneur, tout honneur, toute gloire, toute adoration, aujourd'hui et pour toujours. Amen. Seigneur mon Dieu, Père éternel et fidèle, en ce matin où je demeure prosterné devant ton trône de grâce, je viens avec un cœur soumis et les yeux de mon âme tournés vers toi, car je sais qu'en toi est ma force, en toi est mon soutien, en toi est ma victoire. Seigneur, toi qui es mon refuge et ma forteresse, je te supplie de tout l'élan sincère de mon être, fortifie-moi en ce jour. Revêt-moi de ta grâce, arme-moi de ta vérité, soutiens-moi de ta main puissante, afin que je marche avec fermeté, que je résiste au mal, que je vive pour ta gloire à chaque instant de ce jour que tu me donnes. Père bien-aimé, tu connais les combats qui se livrent en moi. Tu sais les conflits de mon cœur, les faiblesses qui m'entourent, les luttes que nul ne voit. Tu sondes les pensées les plus secrètes. Tu scrutes les intentions les plus cachées. C'est pourquoi, Seigneur, je me tiens devant toi et je crie. Fortifie-moi au plus profond de mon être. Donne-moi un esprit inébranlable, une foi qui ne vacille pas, une espérance qui ne s'éteint pas, un amour qui supporte tout. Seigneur, aide-moi à résister aux tentations qui surgiront aujourd'hui sur mon chemin. Tu sais, Père, combien l'ennemi est rusé. Tu sais comment il tend des pièges cachés, comment il dresse des embûches déguisées en bonnes intentions, comment il revêt le mal de l'apparence du bien. C'est pourquoi, Seigneur, ouvre mes yeux spirituels. Donne-moi le discernement pour déceler la tromperie avant qu'elle ne m'enchaîne. Donne-moi la sagesse de reconnaître les détours qui m'éloignent de toi. Donne-moi la force de dire non au péché, de dire oui à ta volonté, de demeurer ferme dans la vérité. Seigneur, tu es le Dieu qui donne la force à celui qui est las, qui renouvelle la vigueur de celui qui n'a plus aucune force. Tu es le Dieu qui arme ses enfants d'une armure céleste, qui nous appelle à revêtir toute l'armure de Dieu, afin que nous puissions résister aux mauvais jours et après avoir tout surmonté, demeurer fermes. Éphésiens chapitre 6, verset 13. C'est pourquoi je te prie, Seigneur, revêt-moi de ton armure en ce matin. Mets sur moi la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, les chaussures du zèle pour annoncer l'évangile de la paix. Donne-moi le bouclier de la foi pour éteindre tous les traits enflammés du malin. Pose sur ma tête le casque du salut. Mets dans ma main l'épée de l'esprit qui est ta parole. Seigneur, fortifie mon caractère pour que je demeure intègre devant toi, que je ne sois pas séduit par les facilités que le monde offre, que je ne sois pas corrompu par de petits écarts qui semblent inoffensifs, mais qui m'éloignent du chemin de la droiture, que je ne troque pas ta vérité contre des mensonges commodes, que je ne marchande pas les valeurs de ton royaume contre des avantages passagers, que je n'humilie pas ton nom par des actes qui ne reflètent pas ton caractère. Père, garde mes yeux pour qu'ils ne se détournent pas vers ce qui n'édifie pas. Garde mes oreilles pour qu'elles ne s'enchantent pas des voix du mensonge. Garde mes lèvres pour qu'elles ne prononcent pas des paroles qui blessent ou qui renient ta vérité. Garde mes mains pour qu'elles ne fassent pas le mal. Garde mes pieds pour qu'ils n'empruntent pas des chemins de perdition.
Garde mon cœur pour qu'il reste pur, pour qu'il reste ferme, pour qu'il reste en toi. Seigneur, tu sais combien le péché se présente souvent sous des formes subtiles, comment l'orgueil se déguise en confiance en soi, comment l'envie se cache dans des désirs légitimes, comment le mensonge se dissimule dans des demi-vérités, comment la colère se masque en zèle. C'est pourquoi je te prie, donne-moi un cœur humble pour que je reconnaisse mes faiblesses. Donne-moi un esprit vigilant pour que je ne tombe pas en tentation. Donne-moi une âme sensible pour que je perçoive ton avertissement avant l'abîme. Seigneur, que je sois fidèle à toi aujourd'hui dans chaque pensée, chaque parole, chaque action. Que je sois lumière au milieu des ténèbres. Que je sois celle qui donne du goût et qui conserve. Que je sois un témoin vivant de ton amour. Que je sois un messager de ta paix. Que je sois un ouvrier de ta justice. Père bien-aimé, que mon intégrité ne soit pas apparente mais réelle. Que je ne sois pas seulement quelqu'un qui paraît fidèle, mais quelqu'un qui t'est fidèle dans le secret. Que mon cœur soit tout entier à toi. Que ma vie soit tout entière à toi. Que ma marche soit tout entière à toi. Seigneur, rappelle-moi tout au long de ce jour qui je suis en toi. Rappelle-moi que j'ai été appelé des ténèbres à ta merveilleuse lumière. Rappelle-moi que je suis le temple de ton esprit. Rappelle-moi que j'ai été racheté à grand prix. Rappelle-moi que ton nom est sur moi et que le monde voit en moi le reflet de qui tu es. Père, quand les tentations se présenteront, donne-moi la force de résister. Quand la fatigue tentera de m'abattre, donne-moi la vigueur de continuer. Quand le doute tentera de m'affaiblir, donne-moi une foi renouvelée. Quand la peur tentera de me paralyser, donne-moi le courage. Quand le monde tentera de me séduire, donne-moi la fermeté de dire « Non, je sers le Seigneur ». Seigneur, je ne veux pas seulement survivre spirituellement aujourd'hui. Je veux vaincre, je veux avancer, je veux croître. Je veux sortir de ce jour plus fort, plus intègre, plus semblable à ton Fils bien-aimé. Je veux que ce jour soit un champ où ta grâce fleurisse, où ton caractère se forme en moi, où ta vérité s'affermisse dans mon cœur. Que ma vie aujourd'hui soit un acte continuel d'adoration. Que mon intégrité soit louange à ton nom. Que ma résistance au mal soit un chant de victoire. Que ma fidélité soit une offrande agréable sur ton autel. Que mon cœur demeure en paix, parce que je sais que tu es avec moi, parce que je sais que ton esprit me fortifie, parce que je sais que ton amour me soutient. Père, je me rends à nouveau ce matin. Je te rends mes faiblesses pour que ta force s'accomplisse en elles. Je te rends mes peurs pour que ta paix les dissipe. Je te rends mes projets pour que ton dessein s'accomplisse. Je te rends ma volonté pour que ta volonté s'accomplisse. Que ce jour, Seigneur, chaque tentation vaincue soit un sujet de gratitude. Que chaque bon choix soit le fruit de ton esprit en moi. Que chaque piège évité soit le témoignage de ton soin. Que chaque victoire sur le péché soit pour ta gloire. Seigneur, aide-moi à me souvenir que le plus grand des triomphes n'est pas de conquérir le monde, mais de garder son cœur. Que le plus grand des trésors n'est pas l'applaudissement des hommes, mais le témoignage d'une conscience pure. Que la plus grande des récompenses n'est pas la reconnaissance terrestre, mais d'entendre de toi, bien, bon et fidèle serviteur. Père, couvre-moi du sang de l'agneau. Affermis mes pieds sur le rocher qui est Christ. Soutiens-moi de ton bras puissant. Que ton esprit soit mon conseiller, mon protecteur, mon guide. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Que ta présence soit ma force, mon refuge, ma certitude de victoire. Ainsi je prie en ce matin, Seigneur, confiant que tu m'écoutes, confiant que tu me gardes, confiant que tu me fortifieras pour résister au mal et rester fidèle. Au nom de Jésus-Christ, mon Seigneur et mon Sauveur. Amen. Soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail n'est pas vain dans le Seigneur. Première épître aux Corinthiens, chapitre 15, verset 58. Que cette parole soit notre encre et notre inspiration pour ce jour qui commence. Seigneur mon Dieu,
Père d'amour éternel, en ce matin où ton souffle de vie m'accorde un jour de plus sur cette terre, je reviens en ta présence avec un cœur entièrement soumis et les yeux de mon âme fixés sur toi, car je sais que c'est en toi seul que se trouve la source de la véritable paix, de la sérénité que le monde ne connaît pas, de la joie qui ne s'efface ni avec le temps, ni avec les circonstances. Seigneur, je viens maintenant te supplier, avec toute l'humilité de mon être, répands sur moi ta paix qui surpasse toute intelligence. Enveloppe-moi de ton esprit de consolation. Accorde-moi cette joie pure, profonde, qui naît dans le cœur de celui qui demeure en toi. Père bien-aimé, tu sais combien le monde autour de nous vole souvent la paix. Tu vois les vents contraires qui se lèvent, les tempêtes qui menacent, les pressions qui s'accumulent, les craintes qui tentent de s'installer dans l'âme. Tu connais, Seigneur, les angoisses cachées dans les recoins du cœur, les fardeaux qui pèsent sur les épaules, les inquiétudes qui se camouflent derrière un sourire, mais qui ne t'échappent point. C'est pourquoi, Seigneur, je t'invoque en ce matin. Donne-moi la paix, non celle que le monde promet sans jamais la tenir, mais la paix qui vient de toi, la paix de ton esprit, la paix qui garde le cœur et les pensées en Jésus-Christ. Philippiens chapitre 4, verset 7. Seigneur, que mon cœur ne chancelle pas au milieu des tribulations que ce jour pourrait apporter, que je me souvienne des paroles de ton Fils bien-aimé. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Jean chapitre 14, verset 27. Père, que cette promesse soit l'ancre solide de mon âme, que face aux adversités, je me rappelle que tu es mon rocher, mon refuge, mon abri sûr. Seigneur, lorsque les luttes surgiront, lorsque les nouvelles décourageantes arriveront, lorsque les situations échapperont au contrôle humain, que ta paix règne en moi. Que la sérénité qui vient de toi inonde tout mon être. Que ton Saint-Esprit murmure à mon cœur que tu es un Dieu présent, un Dieu fidèle, un Dieu qui gouverne tout à la perfection. Aide-moi, Seigneur, à me reposer en toi. Aide-moi à déposer sur toi toute mon anxiété, car tu prends soin de moi. Première épître de Pierre, chapitre 5, verset 7. Ô Dieu de miséricorde, combien de fois le cœur s'agite devant l'inconnu, l'incertain, l'inattendu. Combien de fois les pensées se bousculent et les émotions se troublent. Mais en ce matin, Seigneur, je te demande, apaise mon intérieur. Parle à mon âme comme tu as parlé à la mer de Galilée. Silence, tais-toi. Marc chapitre 4, verset 39. Que ton esprit apporte le calme là où est la tempête, qu'il apporte la lumière là où est l'ombre, qu'il apporte l'espérance là où est le découragement. Seigneur, que ta paix soit mon bouclier contre les inquiétudes, qu'elle soit muraille contre les peurs, qu'elle soit refuge face aux menaces de la vie. Que ta paix, Père, soit si réelle en moi qu'elle déborde sur ceux qui m'approchent. Que ceux qui s'approcheront de moi aujourd'hui ressentent ton repos, qu'ils voient en moi le reflet de ta tranquillité, le témoignage de ta présence, le signe de ta grâce. Ô Dieu, tu es le prince de la paix. Tu es celui qui fait cesser les combats jusqu'aux extrémités de la terre. Psaume 46, verset 9. Tu es celui qui ordonne au chaos, et il devient ordre. Tu es celui qui parle au cœur troublé, et il devient demeure de quiétude. C'est pourquoi, Seigneur, je te prie, règne dans ma vie avec ta paix. Établis ton autorité sur mes pensées, sur mes émotions, sur mes décisions. Père, que même au milieu de l'affliction je puisse dire comme le psalmiste, je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, ô Seigneur, tu me fais demeurer en sécurité. Psaume 4, verset 8. Que ta paix soit la marque de mon cheminement, qu'elle soit la réponse face au conflit, qu'elle soit le fondement au milieu de l'instabilité, qu'elle soit le parfum de ma vie devant les hommes. Seigneur, donne-moi aussi cette joie que seul ton Saint-Esprit peut accorder. Non la joie passagère des plaisirs du monde, non la joie superficielle des succès terrestres, non la joie fragile qui dépend des circonstances favorables, mais la joie qui naît dans le cœur de celui qui te connaît. La joie qui fleurit dans le sol fertile de ta présence, la joie qui résiste aux tempêtes
qui fleurit dans le désert, qui se renouvelle chaque matin comme ta miséricorde. Père bien-aimé, comme le dit ta parole, la joie de l'Éternel est votre force. Néhémie chapitre 8, verset 10. C'est pourquoi, Seigneur, accorde-moi cette joie comme source de vigueur, comme carburant de l'âme, comme énergie pour avancer. Que ta joie me soutienne lorsque les forces viendront à manquer. Que ta joie me relève lorsque le découragement voudra m'abattre. Que ta joie m'entoure lorsque les larmes couleront. Seigneur, lorsque les jours seront difficiles, lorsque les douleurs seront profondes, lorsque les pertes seront amères, que je me souvienne qu'il existe une joie que nul ne peut ravir. Que je me rappelle les paroles du Seigneur Jésus, afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit parfaite. Jean chapitre 15, verset 11. Seigneur, que cette promesse s'accomplisse en moi en ce jour. Que ta joie soit parfaite dans mon cœur, qu'elle comble les vides, qu'elle guérisse les blessures, qu'elle transforme les plaintes en danse de gratitude. Père de tendresse, que la sérénité soit le ton de ma voix, l'éclat de mon regard, la légèreté de ma marche. Que je sois porteur de ta paix, promoteur de ta joie, messager de ton espérance. Que ceux qui s'approcheront de moi trouvent un soulagement. Que ceux qui me parleront trouvent des paroles de vie. Que ceux qui marcheront à mes côtés trouvent un frère qui transmet ton amour. Seigneur, que ce jour mon cœur soit un jardin arrosé par ta paix. Que les fruits de l'esprit fleurissent en moi. Amour, joie, paix, patience, bonté, bienveillance, fidélité, douceur et maîtrise de soi. Galates chapitre 5, versets 22 et 23. Que cela soit la marque de ma vie, le témoignage de ton action en moi, la réponse de mon âme à ton appel. Ô Dieu de bonté, lorsque les tribulations s'accumuleront, lorsque les vents souffleront plus fort, lorsque les jours sembleront sombres, aide-moi à me souvenir que tu es avec moi. Que ta paix soit le remède contre le désespoir. Que ta paix soit le bouclier contre l'anxiété. Que ta paix soit l'abri où mon âme se réfugie. Père, que la sérénité qui vient de toi soit plus forte que les voix de la peur. Que ta paix soit plus grande que les pressions du monde. Que ta joie soit plus forte que toute tristesse. Que je vive ce jour avec un cœur léger, car je sais que tu règnes, que tu prends soin, que tu guides, que tu soutiens. Seigneur, en ce matin je te rends grâce, car je sais que ta paix est déjà disponible pour moi. Je sais qu'elle n'est pas le fruit de ma force, mais le don de ta grâce. Je sais qu'elle ne dépend pas de ce que je fais, mais de ce que tu es. C'est pourquoi je reçois ta paix avec gratitude. J'accueille ta paix avec joie. J'embrasse ta paix, comme un héritage béni que tu as laissé à tes enfants. Que tout au long de ce jour, Seigneur, je me rappelle à chaque défi, à chaque choix, à chaque pas, que tu es ma paix, que tu es ma joie, que tu es mon rocher solide, que tu es mon bon berger, et je ne manquerai de rien. Psaume 23, verset 1. Ainsi je prie, ainsi je te supplie, ainsi je me repose. Au nom de Jésus-Christ, le Prince de la paix, le Seigneur de ma vie. Amen. Que le Seigneur de la paix vous donne lui-même la paix en tout temps, de toute manière. Que le Seigneur soit avec vous tous. Deuxième épître aux Thessaloniciens chapitre 3 verset 16. Que cette vérité habite en nous et nous guide tout au long de ce jour. Seigneur mon Dieu, Père éternel, Dieu de gloire, de majesté et de miséricorde, en ce matin qui se dessine encore devant moi comme un vaste champ préparé par tes mains, je demeure devant ton trône de grâce, avec le cœur prosterné, l'âme répandue, l'esprit profondément désireux de vivre ce jour uniquement pour toi, uniquement pour ta gloire, uniquement pour l'accomplissement de ton dessein dans ma vie. Car c'est pour cela que j'existe, Seigneur, pour te servir, pour t'exalter, pour être un instrument entre tes mains, pour être lumière au milieu des ténèbres, pour être un témoin vivant de ton amour dans ce monde qui a tant besoin de toi. Père bien-aimé, combien grand est l'appel que tu m'as adressé. Combien sublime est la mission que tu as confiée à tes enfants. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et glorifient votre Père qui est dans les cieux. Matthieu, chapitre 5, verset 16.
Et devant une telle responsabilité, Seigneur, je viens te supplier en ce matin. Aide-moi à vivre d'une manière digne de ton évangile. Aide-moi à marcher comme un enfant de lumière. Aide-moi à refléter ton caractère, à exprimer ta bonté, à proclamer ton nom par ma vie avant même mes paroles. Seigneur, tu sais combien le monde est assoiffé de vérité. Tu sais combien les ténèbres se répandent, combien le mensonge se déguise en sagesse, combien la méchanceté se masque en justice, combien le péché se pare de vertu. C'est pourquoi, Seigneur, je te prie, ne permets pas que je sois une voix de plus, vide, dans le vacarme du monde. Fais de moi, Seigneur, une torche allumée par ta main, qui éclaire sans brûler, qui réchauffe sans consumer, qui montre le chemin sans s'égarer. Père, je veux vivre ce jour pour ta gloire. Que chaque pensée, chaque parole, chaque action serve à t'exalter. Que mon esprit soit captif de ta vérité. Que mes lèvres soient une source de bénédiction. Que mes mains soient des instruments de secours. Que mes pieds soient prompts à obéir à ton appel. Que mon cœur soit pur, sincère, rempli de ton amour. Seigneur, que je sois lumière dans mon foyer, afin que ceux qui vivent avec moi voient en moi le reflet de ton soin. Que je sois lumière dans mon travail, afin que mes collègues perçoivent en moi ce qui vient de toi. Que je sois lumière parmi amis et inconnus, afin que dans chaque rencontre, chaque conversation, chaque geste, j'apporte un peu de ton évangile vivant. Père d'amour, que je ne me contente pas d'une vie superficielle, que je ne me satisfasse pas de porter le nom de chrétien, mais que je vive comme un vrai disciple. Que ton Saint-Esprit façonne en moi le caractère de Christ. Que ma vie soit une lettre ouverte où les hommes lisent ton amour, ta grâce, ta justice. Seigneur, je ne veux pas seulement être lumière. Je veux aussi accomplir la mission que tu m'as donnée. Annoncer ton évangile, proclamer ton salut, porter ton nom jusqu'aux extrémités de la terre. Comme dit ta parole, allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Marc chapitre 16, verset 15. Seigneur, rends-moi fidèle à cet appel. Que ma vie soit une prédication, que mes paroles soient des semences de vie, que mes gestes soient des témoignages de rédemption. Aide-moi, Père, à ne pas me taire devant l'injustice. Aide-moi à ne pas détourner le regard devant la douleur du prochain. Aide-moi à ne pas fermer les yeux devant le besoin. Que je sois la voix de ceux qui n'ont pas de voix, que je sois le bras de ceux qui sont fatigués, que je sois la consolation de ceux qui pleurent, que je sois l'espérance de ceux qui ont perdu courage. Seigneur, que je ne cherche pas aujourd'hui ma propre gloire, que je ne recherche pas les applaudissements des hommes, que je ne recherche pas les récompenses du monde, que je cherche seulement à plaire à ton cœur, à glorifier ton nom, à exalter ta grandeur. Car c'est de lui, par lui et pour lui que sont toutes choses. À lui la gloire dans tous les siècles. Romains chapitre 11, verset 36. Père bien-aimé, je consacre ce jour à toi encore une fois. Je te consacre mes projets, mes rêves, mes pas. Que rien en moi ne soit pour moi-même. Que tout en moi soit pour toi. Que mes yeux voient comme tu vois. Que mes oreilles entendent comme tu entends. Que mes lèvres parlent comme tu veux. Que mes mains servent comme tu sers. Que mon cœur aime comme tu aimes. Seigneur, je reconnais, par moi-même, je ne peux rien. Par moi-même, je ne suis rien. Par moi-même, je ne puis vivre pour ta gloire, ni accomplir ta mission, ni être une vraie lumière. C'est pourquoi, Père, en ce matin, je te supplie, envoie ton Saint-Esprit sur moi, qu'il me guide tout au long de ce jour, qu'il soit mon conseiller dans les décisions, qu'il soit ma force dans les luttes, qu'il soit ma paix dans les moments de tension, qu'il soit ma voix quand je dois parler, qu'il soit mon silence quand je dois me taire. Ô Saint-Esprit de Dieu, prends le gouvernement de ma vie, remplis-moi de ta présence, conduis-moi dans les sentiers de la justice, parle à mon cœur, corrige-moi quand je m'égare, encourage-moi quand je faiblis, relève-moi quand je tombe, utilise-moi comme un instrument de ta puissance, afin que le nom du Christ soit exalté à travers ma vie. Saint-Esprit, répands sur moi tes dons, selon ton vouloir. Fais de moi un canal de guérison,
un canal de paroles sages, un canal de consolation, un canal d'espérance. Remplis-moi de courage pour témoigner de l'amour de Jésus. Remplis-moi de compassion pour servir ceux qui souffrent. Remplis-moi de zèle pour honorer le Seigneur en tout. Tout au long de ce jour, Saint-Esprit, rappelle-moi les paroles du Christ. Ramène à ma mémoire les enseignements du Maître. Fais-moi marcher dans le chemin de la vérité. Pousse-moi à vivre avec but, avec joie, avec ferveur. Aide-moi à rejeter le péché, à embrasser la justice, à pratiquer le bien. Esprit de Dieu, souffle sur moi en ce matin comme un vent impétueux, comme un feu purificateur, comme une eau qui nettoie et rafraîchit. Remplis mon être de ta grâce. Fais déborder ta vie en moi. Que je sois rempli de ton fruit. Amour, joie, paix, patience, bonté, bienveillance, fidélité, douceur et maîtrise de soi. Que ce fruit soit visible en moi, qu'il nourrisse ceux qui ont faim d'espérance, qu'il désaltère ceux qui ont soif de Dieu, qu'il glorifie le Père qui est aux cieux. Seigneur, je ne sais pas ce que ce jour apportera. Je ne sais pas quels défis m'attendent. Je ne sais pas quelle rencontre j'aurai, quel chemin je parcourrai. Mais je sais en qui j'ai cru. Je sais que tu es fidèle. Je sais que tu es avec moi. Je sais que tu es ma force et mon cantique. C'est pourquoi je me repose en toi. C'est pourquoi je me remets entre tes mains. C'est pourquoi je te remets ce jour, ce cœur, cette vie. Que mon souffle soit louange. Que ma marche soit adoration. Que ma vie soit mission. Que tout en moi proclame Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Ésaïe chapitre 6, verset 3. Ainsi je prie, Seigneur, avec gratitude, avec abandon, avec espérance. Ainsi je te supplie, fais de moi une lumière pour ce monde. Fais de moi un témoin de ton royaume. Fais de moi un serviteur de ton amour. Fais de moi un messager de ta paix. Fais de moi un adorateur en esprit et en vérité. Saint-Esprit, viens, guide-moi en ce jour par ta puissance et ta grâce. Dirige mes pas, garde mes chemins. Apprends-moi à faire la volonté du Père. Fortifie-moi pour persévérer jusqu'à la fin. Que je sois aujourd'hui et toujours un vase utile entre les mains du potier, un instrument accordé entre les mains du Maître, une lampe allumée entre les mains du Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon Roi, mon Dieu. Amen. Que le Dieu de l'espérance vous remplisse de toute joie et de toute paix dans la foi, pour que vous abondiez en espérance par la puissance du Saint-Esprit. Romains chapitre 15, verset 13. Que cette vérité nous accompagne et nous fortifie tout au long de ce nouveau jour.